Kalau pagi-pagi kita udah batuk, dahannya putih, itu sudah berlebihan banget. Kau terusin, umur 45, 50 paling mati kau. Jantung paling. Terus kenapa orang zaman dulu nggak mati-mati? Karena zaman dulu belum ada polusi, Pak. Bener. Ini tak jawab nih, kenapa perokok zaman dulu usianya awet-awet? Karena zaman dulu mereka jalan kaki. Belum ada motor. Yes. Yang kakung kita tuh ngerokok tingwe, itu pun tingwe. Ini bukan berkonspirasi ya, tapi memang fakta bahwa mereka tuh ngerokok tingwe. Mereka kemana-mana pakai sepeda. Mereka jalan kaki bisa 10.000 step per hari. Makanannya bukan bakar-bakaran, tapi rebus-rebusan.